väga laialt levinud arvamus, et D-vitamiini tuleb anda kuni teise eluaastani ja siis peale teist eluaastat ei ole enam vaja D-vitamiini juurde anda. Et milline on doktor teie arvamus või seisukoht siis antud küsimuses? Et mina nagu tuginen ikkagi rahvusvahelistele soovitustele ja tõesti neid soovitusi vaadatakse üsna tihti üle vastavalt sellele, kuidas tulevad uued teadusuuringud ja mida näitavad meile siis lastel tehtud analüüsid. Ja praegu kehtiva näiteks laste endokrinoloogia seltsi poolt tunnustatud juhises, ravijuhises, on ära toodud, et tegelikult ka üle kahe aasta vanused lapsed peaksid jätkama D-vitamiiniga ja seda siis annuses 15 mikrogrammi ehk 600 ühikut päevas. Ja eraldi kahjuks ei ole veel välja toodud teismeliste norme, et me näeme tegelikult seda, et teismelistel üsna sageli kiire kasvuspurdi ajal see D-vitamiini tase siiski langeb. Ja on arste, ma tean, kes päris palju määravad D-vitamiini vereseerumist, kus me siis ka näeme neid tasemeid ja ei nähta seda optimaalset taset, et noh, ta peaks olema vähemalt 50 üle selle, et ta ei tohiks langeda alla, et kui ta langeb alla, siis on juba kõik mehanismid organismis käivituvad selleks, et hoida kaltsiumi tase normis ja et ei tekiks ka rahiiti, et seda tuleb muidugi jälgida, et kui teismelisel on kasvuspurt, kui ta on hästi tubane ja kui ta veel toitub ka valesti, et siis igal juhul tuleb anda suuremaid doose. Kuid millised need suuremad doosid oleksid? Et kas on selliseid standardseid annuseid, et kuna noh, tegelikult väga palju D-vitamiini ikkagi ei määrata, et on seisukoht, et on puudus ja tuleb võtta, aga laste kohta, nagu te just ise ka välja tõite, et tegelikult ei ole teismeliste kohta tehtud uuringuid, aga kuidas siis inimene peaks otsustama või noh, lapsevanem, et kuidas ta peaks siis otsustama, et millist doosi siis võiks lapsel anda? Ma ikkagi arvan, et profilaktiline doos on õige, see, mis on antud ka selles dokumentis, ravijuhises, et 15 mikrogrammi on profilaktiline doos, aga kui on ikkagi kahtlus, et D-vitamiini tase on madal, noh, kui ema ikkagi tunnetab ka ära, et laps ei saa piisavalt D-vitamiini, siis võiks muidugi ikkagi arstiga konsulteerida, sellepärast, et üle 12 aasta vanustel lastel ravidoosid juba lähevad seal 6000 ühikut päevas ja kui pikalt näiteks sellist doosi siis võtta, et ma arvan, et ikkagi võiks ka küsida nõu. Okei, et siis peaks lihtsalt järgima või jälgima oma lapse neid tundemärke, et kui laps on väga väsinud, haigestub tihti, et siis võiks ikkagi D-vitamiini analüüsi teha ja vaadata, mis see D-vitamiin on. Just. Aga täname teid, doktor, nende huvitavate mõtete ja kasulike nõuannete eest.